Ҫамрӑксене шкул саккинченех техника профессийӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче вырнаҫнӑ технопаркра ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Тӗп хулари шкулсенче пӗлӳ пухакансем кунта профильлӗ уроксем ирттереҫҫӗ. 46-мӗш гимназире вӗренекенсем, тӗслӗхрен, вӗҫекен кӳлепесем ӑсталаҫҫӗ. Максим Поздеев 46-мӗш гимназире 5-мӗш класра вӗренет. Технопаркра аэроквантум уйрӑмӗ уҫӑласса пӗлсен пӗр иккӗленмесӗр унта ҫырӑнма шутланӑ. Юлташӗсемпе пӗрле кунта вӑл кашни эрнере ҫӳрет, ӳссен инженер пулма ӗмӗтленет. Я часто смотрю фильмы про самолеты. Эпӗ час-часах самолетсем ҫинчен кинофильмсем куратӑп. Вӗсен историйӗпе кӑсӑкланатӑп. Конструкторсем ҫинчен вулама килӗшет. Тӗслӗхсен Туполев, Антонов. Сӑмах май, Антонов тӗнчери чи пысӑк самолета ӑсталама пултарнӑ. Шкул саккинченех вӗҫекен кӳлепесене ӑсталани пурнӑҫра кирлӗ пуласса Максим лайӑх ӑнланать. Кашни занятире гимназистсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ модельсем ӑсталаҫҫӗ. Унтан вӗсене килӗсене илсе каяҫҫӗ. Арҫын ачасемпе танах авиамоделировани уйрӑмне хӗр ачасем те ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче Даша Миронова та. Хӗр пӗрчин килӗнче кӳлепесем валли уйрӑм сентре те пур. Хальлӗхе шкул ачисем йывӑрах мар модельсем ӑсталаҫҫӗ. Вӗсене ку ӗҫре кружок ертӳҫи Андрей Егоров ӑнлантарса та хавхалантарса пырать. Паян технопаркпа 3 шкул тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет, тепӗр 20-мӗшӗ килӗшӳ тунӑ. Шупашкар хула администраци ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен шучӗ малашне татах та ӳсӗ.